إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ألا إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. Grander, eloz e remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah subhanahu wa ta'ala anvay so lape, so mizerikord an abondans lor so Khalil, nou gid, nou model, nou uswatun hasana, Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala dan Surah An-Nisa, Surah 4, ayat nimero 75, li pe poz nou enn kestion. وما لكم, ki ariv zot? Kifer? وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله. Ki ariv zot, kifer zot pa lager dan lesemin d'Allah subhanahu wa ta'ala? Ki ariv zot, kifer zot pa lager dan lesemin d'Allah subhanahu wa ta'ala? والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان. E bann feb parmi bann misie, bann madam e bann zanfan. الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها. Bann selwi ki pe invok Allah subhanahu wa ta'ala, pe sipliye Allah subhanahu wa ta'ala, O nou Rab, أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها. Retir nou dan sa lavil kot bann dimoun pe fer inzistis avek nou, pe fer domine e pe fer lopresion avek nou. واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. E o nou Rab, fer nou gagn de twa enn ed, enn sipor e enn protekter. Dan sa ayat Koran, frer e ser an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe rapel nou konsians. Li pe interpel nou konsians. E li pe poz nou enn kestion pou fer nou reflesi e pou, dan enn fason parle, pou kas nou somey e pou tir nou dan nou letarzi ki nou ete. Ki arive, kifer zot pa lite dan lesemin d'Allah subhanahu wa ta'ala, e zot pa lite afin ki pou ed e vinn o sekour de bann misie, madam e zanfan ki pe sibir linzistis e dominer. Sa ayat Koran, li fer nou konpran ki enn dimoun ki ena iman, li pa sipoze toler okenn form de linzistis devan li. Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadith, li dir, "انصر أخاك ظالما أو مظلوما." Ed to frer, siport to frer, vinn o sekour de to frer, ki li swa enn kikenn ki pe fer linzistis, oubien li enn kikenn ki pe sibir linzistis. Bann sahaba dir, "Ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki pe sibir linzistis, mo kone kouma mo kapav ed li, kouma mo kapav siport li, me kouma mo pou ed e siport selwi ki pe fer linzistis?" Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "To anpes li pou li fer linzistis, vwala kouma to pou ed li, to pou siport li." Donk Allah subhanahu wa ta'ala, dan so din al-Islam, dan Koran, dan hadith di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li bien kler, frer e ser an Islam, ki enn dimoun ki ena iman, li touzour lite fas a linzistis, fas a domine e lopresion, e li fer tou pou li soulaz bann ki pe sibir linzistis, domine e lopresion, e li anpes bann ki pe fer li, pou zot fer li, pou zot masakre zot bann lezot, bann insan, e fer zot sibir bann lopresion e bann inzistis. Frer e ser an Islam, lite dan lesemin d'Allah subhanahu wa ta'ala, lager dan lesemin d'Allah subhanahu wa ta'ala, lite dan lesemin d'Allah subhanahu wa ta'ala, li a plizier nivo. Li koumanse par seki bann savan finn apel li jihadun nafs, vedir lite kont mo prop nafs, lite kont mo prop bann pasion e bann dezir ilisit, e lite kont sa nafs pou fer li viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala e pou protez li kont bann dezobeisans e bann haram. Lite dan lesemin d'Allah subhanahu wa ta'ala, li koumans a sa nivo e li al ziska le pli o nivo kot enn dimoun ki ena iman, li lite lor san de batay fas a lennmi dan jihad, enn jihad arme. Frer e ser an Islam, enn de bann realite ki nou pe viv aktielman, kan nou trouv nou bann frer e nou bann ser dan Lapalestinn, e sirtou dan Gaza, me pa zis dan Gaza, me dan Lapalestinn konpletman, kan nou trouv nou bann frer e nou bann ser pe et masakre toulezour, pe et mitile toulezour, pe sibir tou kalite linzistis, domine e lopresion de lapar de bann kolon zionis ki finn akapar zot later depi 75 an e pe fer bann domine lor zot avek led de bann pwisans internasional, bann pwisans oksidanto. Frer e ser an Islam, enn sitiasion parey, li pa enn kiksoz ki finn koumanse anviron 40 zour de sela. Non, li pa'nn koumanse le 7 oktob. Se enn kiksoz ki finn koumanse boukou bien avan, apartir ki bann kolon britanik finn koloniz later de bann mizilman ansam avek bann kolon franse, kan zot inn koloniz later de Lapalestinn, li'nn koumanse, li'nn anpire, kan zot finn fer tou pou met enn leta zionis lor later de bann Palestinien, e answit li finn anpire ankor plis, kan sa bann kolon zionis, zot finn akapar Gaza e West Bank, e li'nn anpire ankor plis kan zot inn fer enn blokis total lor nou bann frer, nou bann ser dan Gaza, depi anviron 15 an, zot pe fer sa boykot lor nou bann frer, nou bann ser dan Gaza, kot zot manze bwar lor rasion, kot tou seki zot gagne lor rasion, zot pe viv koumsa pandan 15 an ou plis dan enn prizon a siel ouver. E answit, li'nn anpire ankor plis apartir le 7 oktob. Me selman, a okenn moman, li pa finn koumanse apartir le 7 oktob. Frer e ser an Islam, pena dout ki nou, dan Moris, nou pena sa kapasite, nou pena sa mwayin, nou pena sa bann fasilite, nou pena sa bann infrastriktir pou nou kapav al ed nou bann frer e nou bann ser dan Lapalestinn e dan Gaza militerman. Enn jihad lor san de batay. Nou pena sa kapasite la. Nou pena sa mwayin la. Nou pena sa fasilite la. Sa li enn realite. Malerezman, bann ki ena li, bann ki kapav fer li, zot inn tourn ledo. e zot inn deklar aveg, sourd, mie, pa konpran, pa nanye. Zot inn kapitile fas a bann pwisans internasional, e zot inn ploy zot lake, zot inn al kasiet. Sa se larealite osi. Me frer e ser an Islam, lakestion ki nou poz nou, eski kan nou pa kapav ed nou frer e nou ser dan Lapalestin e dan Gaza, militerman, lor san de batay, eski sa vedir ki nou pa kapav ed zot dan okenn fason? Eski pena lezot bann mwayin ki nou kapav ed nou bann frer e nou bann ser dan Gaza? Pena dout, frer e ser an Islam, wi, ena boukou mwayin ki nou kapav fer li. Ena boukou mwayin ki nou kapav fer li. Enn parmi sa bann mwayin, frer e ser an Islam, ki pena personn ki kapav dir ki non, li pa kapav fer li, ki pa bizin okenn resours pou nou fer li, pa bizin okenn finans pou nou fer li, pa bizin ni mem 1 roupi oubien 1 sou pou nou fer li, e pena okenn ler, okenn plas, okenn moman, okenn sitiasion ki nou pa kapav fer li. Enn zarm iltra modern e iltra sofistike ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou, ki pena okenn zarm ki kapav reziste li. Ad-dua. Ad-dua. Pena so bom atomik, pena so zarm nikleer, pena nanye ki kapav reziste li. Dua avek Allah subhanahu wa ta'ala, lanwit, lizour, gramatin, tanto, sipliye Allah subhanahu wa ta'ala pou ki Allah subhanahu wa ta'ala li liber later de Lislam, li liber later de bann mizilman, e li liber nou bann frer, nou bann ser dan Lapalestin e dan Gaza, e li anlev zot soufrans ki zot pe traverse pandan plizier dizenn dane. Sirtou dan bann ler ki dua aksepte, dan swalat, dan sijda, dan dernie tier lanwit, dan tahajjud, sipliye Allah subhanahu wa ta'ala gramatin tanto. Answit, frer e ser an Islam, odela de sa, odela de sa, ki nou kapav fer ankor pou nou bann frer, nou bann ser dan Lapalestin e dan Gaza? Frer e ser an Islam, enn realite se ki nou bann frer e nou bann ser dan Lapalestin, dan Gaza, anmemtan ki zot pe sibir enn lager de lapar de bann zionis, bann kolon, fizik, militer, arme, paralelman, ena enn lot lager ki zot pe fer fas. Se enn lager dinformasion, ou plito de dezinformasion. Atraver bann media, atraver ki li swa media an ekri, ki li swa media parlan, ki li swa odioviziel, ninport ki li ete, atraver bann propagand mansonzer, kot pe fer tou pou fer krwar ki bann kolon zionis ki zot, zot pe teroriz bann Palestinien e nou bann frer, nou bann ser dan Gaza depi plizier dizenn dane, pe fer krwar ki sa bann la se bann vre viktim, se bann la ki pe sibir linzistis e dominer e teroris, e bann ki dan larealite pe sibir sa bann inzistis e dominer, sa bann la se zot ki bann teroris. Sa bann la se zot ki pe fer dominer e pe fer inzistis avek sa bann kolon zwif, sionis. Alor, frer e ser an Islam, li tre inportan. Li tre inportan ki sakenn parmi nou, dan so nivo ki li kapav, mwayin ki li ena a so dispozision, dan so bann serk ki li frekante, ki li swa dan so lakaz, dan so pei, dan so lantouraz, dan so basti, dan so travay, oubien ninport a ki nivo, pou li konsiantiz lamas, pou li soulev lopinion piblik, e li fer dimoun konn laverite, seki pe traverse dan Lapalestinn e dan Gaza depi plizier dizenn dane, depi preske, nou kapav dir, enn siek. Ou mem plis, nou kapav dir. Li tre inportan, frer e ser an Islam, pou nou fer dimoun konn larealite, pou nou fer dimoun pran konsians de laverite. Parski malerezman, se pa zis bann non-mizilman, se pa zis bann koufar e bann mouchrik ki ena sa fos nosion, ki finn vinn viktim de sa dezinformasion e propagand de bann kolon zwif avek zot bann ed, bann media, bann zournalis ipokrit. Se pa zis bann non-mizilman ki finn vinn viktim. Malerezman, boukou bann mizilman viktim de sa propagand. Malerezman, boukou bann mizilman pa konn larealite de seki pe traverse dan Lapalestinn e dan Gaza. Malerezman, boukou bann mizilman pa konn larealite. Ziska ou trouv ena mem bann frer mizilman fini krwar tou seki media zionis, oubien amerikin, oubien eropeen pe dir zot, zot fini krwar tou. Alor ki nou konn tre bien ki sa bann la, se bann spesialis dan mansonz. Se bann spesialis dan mansonz. Konbien fwa zot finn fer li? Zot finn fer li pou anvayir Lirak. Zot finn fer li pou anvayir Afganistan. Zot finn fer li pou anvayir Yemen. Zot finn fer li pou anvayir Libi. Zot finn fer li pou anvayir Lasiri. Zot finn fer li a konbien repriz? Answit, nou trouv ki kantite manti zot finn koze, bann spesialis, bann dejjal spesialis. Me selman, nou ankor pe krwar zot. Nou ankor pe krwar zot. Nou ankor pe tom dan zot piez. Nou ankor pe blam nou bann frer e nou bann ser dan Lapalestinn. Non, me bann la ki'nn koumanse, bann la ki'nn rode, bann la ki'nn al masakre Palestinien, bann la ki'nn al masakre bann sivil dan Izrael, bann la ki'nn al masakre Izraelien, bann sivil, bann la ki'nn al viol bann madam, bann la ki'nn al dekapit bann zanfan. Kot prev? Kisannla inn trouv prev? Kisannla ki'nn trouv prev? Prezidan Lamerik, pou ki apre so prop kabine, so prop biro vinn denons li e demanti li. Non, pena okenn prev. Subhanallah. La osi nou pa trouv zot mansonz? La osi nou krwar zot propagand? La osi nou tom dan zot lasos? Nou krwar zot? Subhanallah. A ki pwin? A ki pwin nou degrengole? A ki pwin? Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou lord, "In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu." Kan enn fasik vinn ver twa avek enn nouvel inportan, verifie. Atansion ki dan to lignorans, to al mal azir avek enn dimoun e answit apre to al regrete pou seki to'nn fer. Nou pe blam nou frer, nou pe blam nou ser, nou pe blam Hamas, nou pe blam Palestinien, nou pe blam lot, nou pe blam lot, nou pe met tou kalite tas lor zot, koumadir nou fini gagn prev, oubien wahi inn desann depi lor lesiel. Subhanallah. E nek sa ki nou pe krwar, bann spesialis dan mansonz. Bann spesialis dan mansonz. San okenn prev. San okenn prev. Osi, frer e ser an Islam, kouma nou kapav ed nou bann frer, nou bann ser ankor? Kouma nou kapav ed nou bann frer e nou bann ser dan Lapalestinn ankor? Enn zarm. Enn zarm ki li finn existe tou letan. Bann koufar finn servi li kont bann mizilman tou letan, ikonpri dan lepok di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E osi, bann mizilman osi finn servi li a plizier repriz tou letan, ikonpri dan lepok di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bann sahaba finn servi li. Boykot. Boykot. Boykot, frer an Islam, li kapav a plizier nivo. Li kapav a nivo individiel, li kapav a nivo enn sosiete, enn group, enn asosiasion, enn ninport kwa. Li kapav osi a nivo enn leta. Li kapav a plizier nivo. Pena dout, a nivo enn leta, se le chef d'Eta ki kapav pran sa inisiativ. Pena okenn dout ladan sa. Pena okenn dout ladan sa. Nou pa kapav vinn pran enn inisiativ o nivo leta pou nou boykot bann zionis e bann ki pe siport zot e pe ed zot pou masakre nou bann frer e nou bann ser dan Lapalestin e dan Gaza. Nou pa kapav fer sa. San dout. Me selman, o nivo individiel, eski nou kapav fer li, nou pa kapav fer li? Eski nou kapav fer li oubien nou pa kapav fer li? O nivo individiel, kisannla ki kapav vinn anpesman pou mo fer li? Eski mo bizin gagn lotorizasion lotorite pou mo fer li? Eski mo bizin gagn lotorizasion kikenn pou mo fer li? Sa sahaba, Thumama radiallahu anhu, ki ti ansarz, responsab enn tribi ki apel Yamama, kan li anbras Lislam, answit li al fer Umra. E kan li al fer Umra, kan bann Quraysh, moushrik Quraysh finn okouran ki li anbras Lislam, bannla finn rod pou fer li ditor, answit zot retrakte parski zot realize ki li le sef de enn tribi e ki bannla zot nouritir sorti dan sa tribi la, Al-Yamama. Alor, Thumama radiallahu anhu, li dir, "La ya'tikum min al-Yamama habbatu hintatin hatta ya'dhana fiha Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam." Li pran enn desizion, enn grin sereal oubien ninport kwa pa pou vinn ver zot depi Yamama, zot pa pou gagn okenn nanye depi Yamama, enn blokis, enn boykot total pou zot. Osi lontan ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pa donn mwa permision pou anlev sa boykot la. Kisannla ki ti sef? Kisannla ki ti sef? Thumama ti sef sa tribi, me eski ti sef bann mizilman? Eski li ti lider bann mizilman? Eski ti kalif, li ti sultan, li ti lerwa? Non. Rasoulullah sallam ki ti sef de bann mizilman. Me eski li pran permision avek Rasoulullah sallam pou li fer sa boykot? Non. Li pran sa inisiativ lor li. E Rasoulullah sallam, apre kan li donn li lord pou anlev sa boykot, eski li reprimann li ki to pa ti gagn drwa fer sa boykot? Eski li reprimann li? Non. Li pa finn reprimann li. Li finn tou sinpleman donn li lord pou anlev boykot la, lakoz bann dealing ki ti deza ena, bann lakorite ki ti deza ena. Alor, lakoz sa bann dealing ki ti deza ena, li finn ordonn li pou anlev boykot la. Me eski li reprimann li kifer to'nn pran sa inisiativ la par twa? To pa ti gagn drwa pran inisiativ parey san to dimann mwa? Eski li reprimann li? Non. A okenn moman. A okenn moman. Vedir dan enn nivo individiel, seki mo trouve mo kapav fer, mo gagn drwa. Mo gagn drwa. Personn pa kapav vinn anpes mwa. Personn pa kapav vinn fors mwa pou mo aste enn boutey Coca oubien enn boutey Pepsi, oubien pou mo aste McDonald. Alor ki McDonald pe donn par milie de repa a bann solda izraelien, zionis, kado pou al masakre mo bann frer, mo bann ser dan Lapalestin. Mwa ankor pe manz McDonald? Mwa ankor pe bwar Pepsi? Mwa ankor pe bwar Coca? Ki'nn ariv mwa? Ki'nn ariv mwa? Koumsa mo vinn insansib? Koumsa mo nepli kapav viv san McDonald? San mo burger? Mo nepli kapav viv san mo ver Pepsi? Mo pou mor, mo pena manze bwar. Nou bann frer dan Gaza ki pena manze bwar. Nou bann frer dan Gaza ki pena manze bwar. Bann la mem zot gagn pork pou manze, zot gagn drwa manz li. Les McDonald, mem zot gagn pork pou manze, zot gagn drwa manz li, parski zot pena manze bwar. Zot pe mor de fin laba. Bann la sa, pa nou. Nou, nou pe manze de repa, trwa repa, kat repa, sink repa par zour. Ena dimoun pe manz sink repa par zour dan Moris. Demann Allah subhanahu wa ta'ala. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou pran konsians, frer e ser an Islam. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou pran konsians. Ki sakenn parmi nou ena so par a zwe. Ki sakenn parmi nou ena so rol. Ki sakenn parmi nou, li kapav fer kelke soz pou nou bann frer e nou bann ser dan Lapalestinn. بارك الله لنا ولكم في الآيات والذكر الحكيم. أستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Frer e ser an Islam, boukou kestion pe et poze, boukou deba pe ena, me eski nou kapav fer manifestasion an faver de nou bann frer, nou bann ser dan Lapalestinn? Pena dout, frer e ser an Islam, ki manifestasion an limem, li enn mwayin. Pena dout ladan sa. Ki manifestasion an limem, li enn mwayin. E mondialman, nou trouv lefe manifestasion. Pena dout ladan sa. Personn pa kapav vinn denie sa realite la. E nou trouv a ki pwin zordi lemond pe pran konsians. Sa, personn pa kapav vinn denie sa realite la. Me selman, eski mwa kom enn mizilman, mo gagn drwa servi li kom enn mwayin? Alor, frer e ser an Islam, kone ki mwa kom enn mizilman, mo ena enn kadreman ki Allah subhanahu wa ta'ala finn ankadre mwa ladan. Ki li dir, "وتلك حدود الله فلا تعتدوها." Sa se bann limit ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dekrete, finn preskrir, napa transgres sa bann limit. Donk, mwa, kom enn dimoun ki ena iman, kom enn dimoun ki soumet a Allah subhanahu wa ta'ala, kom enn krwayan, mo pa gagn drwa transgres bann limit ki Allah subhanahu wa ta'ala finn preskrir. E ninport ki mwayin ki mo servi, fodre ki dan sa mwayin ki mo pe servi la, pena okenn derapaz. Donk wi, manifestasion li enn mwayin, wi, me selman mwa kom enn dimoun ki ena iman, eski mo gagn drwa servi li? Mo gagn drwa servi li osi lontan ki pena okenn derapaz. Me si ena derapaz, non, mo pa gagn drwa servi li. Fodre ki pena nanye anti-islamik, pena mixite, pena lindesans, pena deles swalat, pena violans, ki li swa violans verbal oubien fizik, pena lamizik, pena lalkol, pena nanye haram. Si pena sa bann derapaz la, ok. Me si ena sa bann derapaz la, mo'nn fel. Mo'nn fel. Donk la, frer e ser an Islam, nou vinn dernie, nou dernie item avan nou termine. Momem, frer e ser an Islam, mo pe anvi liber Palestinn, mo pe anvi liber Al-Quds. Alhamdulillah, bien bon. Mo ena bon lintansion. Me zis bon lintansion, frer e ser an Islam, li pa sifi. Zis bon lintansion, li pa sifi. Ansam avek bon lintansion, mo bizin pe fer bann kiksoz ki dan kad. Mo pe fer doua gramatin tanto. Mo pe fer doua gramatin tanto. O Allah, liber Lapalestin. Liber mo bann frer, mo bann ser dan Lapalestin ki pe et masakre. Me selman, mo rizk ki mo pe gagne, ki mo pe nouri mwa, mo pe nouri mo madam, mo zanfan, haram. Mo pe kokin, mo pe trise, mo pe pran lintere. Mo pe nouri mwa avek haram, mo pe nouri mo lafami avek haram, e mo pe lev lame, mo pe fer doua avek Allah, be kot mo doua pa aksepte? فأنى يستجاب لذلك؟ Rasoul sallam pe poz nou lakestion, kouma Allah pou aksepte enn dimoun parey ki pe nouri li avek haram, answit li pe fer doua avek Allah subhanahu wa ta'ala? Kot Allah pou aksepte so doua? Donk, eski pa'nn ler, frer e ser an Islam, pou ki mo retourn ver mo Rab Allah subhanahu wa ta'ala? Pou ki mo deles tou sa bann haram? Pou ki mo pirifie mo rises, mo pirifie mo rizk e mo pirifie mo lekor? Eski pa'nn ler? Mo pe fer manifestasion, wi. Manifestasion ranpli, pena plas. Namaz Fajr, masjid vid. Zis enn saf dimoun oubien lamwatie saf dimoun. Me kot tou sa bann dimoun ki fer manifestasion la ete? Kot tou sa bann dimoun ki fer manifestasion la ete? Nou pe anvi liber Palestin? Nou pe anvi liber Palestin? Mo fer manifestasion pou mo liber Palestin. Me selman, mo seve fer pik-pik lor mo latet. Tou kalite dekorasion lor mo latet. Mo pantalon stretch. Mo form, mo aura, divan, deryer, tou de pe paret. Mo pa anvi liber Palestin. Mo pa anvi liber Palestin. Mo pa anvi liber Quds. Mo pa anvi liber Gaza. Ki'nn ariv mwa? Ser la pe anvi liber Palestin. Li'nn anvlop li avek paviyon Palestin. Landime li pe al travay. Pena hijab, seve dan lezer. Tous pena, dekolte, li pe al travay. Li pe anvi liber Palestin. Li pe anvi liber Quds. Koumsa nou pou liber Quds? Frer e ser an Islam, inn ler pou nou pran konsians ki nou sali, nou sikse, nou viktwar, li trouv dan retourn ver nou Rab Allah subhanahu wa ta'ala. Ver retourn ver so din al-Islam. Retourn ver so tawhid. Retourn ver sunna de so Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Afin ki Allah subhanahu wa ta'ala li retourn nou sa loner, sa izzat ki li ti donn nou, ki li ti donn nou bann anset, bann sahaba, bann tabi'i, bann tabi tabi'i e bann ki'nn swiv zot. حتى ترجعوا إلى دينكم, osi lontan ki nou pa retourn ver nou din. أقم الصلاة.